Naomh Bríd. Bhí Naomh Bríd go hanmha do na buicht. Lá amháin tháinig scata daoine bochta chúthaí. Bhí ocras na daoine bochta agus ní raibh éinaí ag an naomh le tuairt dóibh. Tháinig fear an bailach. Bhí sac a grim ag an bhfear. Bhí an sac lán de arán. Leabhar bríd leis an bhfear. In an nóir de dhia siise. Tuair cuid den arán de na daoine bochta. Ní arán é seo sa an fear, ach clocha. Bíodh ina chlocha sa bríd. Leis sin rinne clocha den arán. Hit an fear ar an talamh leis an úlach a bhí Má gum é a bhean úsal seisin. Má gum an bhréige dunis mé gut. Bhí arán sa sach, ach níle ní seán ach clocha. Bíodh ina arán sa an naomh. Leis sin rinne arán de na clocha. Thug an fear an tarrán de na buicht, agus thug sé molla agus glóire de dhia.